nyelam bahak madu jong ke United Democratic Party UDP uba medba lingdo haringkat General Secretary ba Tito Swell Khan kila yo pan wan pen scam ye kinong kit kam pathama jong United Democratic Party UDP Southwest Castle District kabla long menta kasni kar fly tereng unai lar ahjab san ha ka dor par hol mau kurban kinong kit kam pathama jong UDP Southwest Castle Hills ayo President Bah Pius Marweiñ MLA Karaniko constituency Bah Distarlan Nong Sien kum General Secretary haringkat kiwede kidukhan akaba uba medba lengdo ula shim ya benta pan penskam ya baro kinoket kamba thamai jongka district ha ka jingsakhi lang doba renekton lingdo tongkhar MLA kamau kurwat constituency uba Robert June Karjarin bat kiwede kinong yalam bahakma jongka party UDP bat kipat pa uba medba lingdo ula penpau ka jingsngo kemen haba yoi ye kinong yalam jongka party ha Southwest Khasi Hills da ka jingsngo shingan kemen sim ba kidan ya arngut MLA na ka party UDP kata uba renekton lingdo tongkhar bat Bah Pius Marweiñ ki riurang ba bat kipat ba ki badang don la kanong rimbas camp ha ka party UDP ka badai ka party riulum bat ngej scam bagani ka tanat trekam bat thammai kan nang ne bha shushu ha kini ki snam badangwan ban pen klan shushu ya ka party UDP ki wede ki blai jingkran ki long uba Tito Swell Khan bat uba Pius Marweiñ ubalong President Bathamai jongka UDP Southwest Castle District. Katahters dang la wale edukan dang yo jib, ang itu yo jib. Kabalasong habang kata. Tenre kata kawan hadi. Ada kaburong na ginong organize kay bakit pindian habaladan kecil. La kalong kabade. La kalong kabakhendiat. La kalong kabadunam kana. I ada kebensin, but pil dia kebensin. Mereka por ke kodor ke bapi, pila don haga dengan siman pelat por penwan ni. Kadai nak bentar aja i jopi ya kapati. Nakwa wanten pawang ni boy. Nga kum presiden ke parti. Kadai ka jengkit klik joma. Bak kadai ke bentar joma. Mana itu ipian. Bangan hap, bangan sengap, bangan chart score. Laradon sibun palat ke jingle politik sepo parti. Kebangam de ia kabangan penselur. Kebangam de ia kabangan hikay. Nama kecil ia politik sepo ke parti. Kalau kajing sedang jong kajing cat jong kedua ke politik parti. Ngasokmen hagani ke por. Bakat kum ke ke bang yoi ya kiduk mat jompi kapan komo yang an bakat jingang mentasi belajit ya kinongkit kam kelalong dak jingi mencur lang baro denum den ong na da de dan pas sudah kenal ni siapa kat na bertaj bahapa tidak Henry ke bangai ke long ba piadon ke jing sanya ke jompi ha kita ki nong nikmat ki emele ki ba pi pi je ki ba Pius Marweiñ ba le turun ba tongka ta pide ke disse ke bodon bok ba pi don ye ki emele ki nong nikmat abang ale seki district bangai dari constituency ki ba don emele Tentang isnei bangat baik ikinong kesan jangka parti. Dan sibur kiki beli berkata ada kerana kita kan sikit cipi kapor. Ngasih isnei bangat baik ikinong kesan jangka parti. Abang dan kinong ikiman dari MLA. Nama kinong kesan kidon ya kata kajing senya teli telan. Lakalong hakanong nurukom ya kita kinong ikiman. Nak kata-kata ko banong ni yang ni kinong Southwest Khasi District. Nong mau perwal banong radiko. Hakabai dei bat jing ai tiket akapor MLA
kung ka party nginongdan kano ka pressure na no uriu simen ngin sim barbor ya ka sur jong ki bobun balang ko ka party ki benjol ay meta ki benjol ay meta ka party kam dei tangwe laong ba titas mene kam dei tang kata ka ong jong iba ikemolo lani doktor dan parroy baru dibela latno yang lu bom dei tang da kejong bom met ba ladayai da kata ka parti jongta larano thymmai lang larang le kata ka ki ong akitin ng way kalente trekam jong parti kan long barbo inclusive ti pare terus sikintin karukom trekam kalong ngikin top lang ya ki bopon bala hakabadi bat karukom trekam la kalong menyetai la kalong hakaba ngia perkat kam la kalong hakaba ngin sim ni kenu karai na kuapan kan skamang ni ama keluar ke Jakarta ni pelong nakata unit petisun ngahalde hapo karani kor sakal ngalang sedang hi belum benlang yaka son bagi unit hi berok kuwe kumbala penskau deki nongilam menen bangim dei belum benlang tangah por election mo ting por election ngiyet ngidon kita kison ngidon ki unit ngiken mau yo presiden ngiken mau yo secretary ngiken mau yo kinong kit kamul paro ndai dala dep election ndadon ki jing ice scheme hane don ki kam jo ka parti ru ting ngikum klep yaki paranong ilam wat yaki no kersian ru te hak ne